Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik basobok baliak di channel PSTV. Kini ko kito pai mancaliak Kampuang Padang Lapai di Nagari Guguak, Kecamatan Duo Kali Sabaleh Kayu Tanam. Korong Padang Lapai lataknyo di sabalah timur atau sabalah puhun Nagari Guguak, nan punyo babateh Batang Anai. Mamanjang dari mudiak ka ilia, sajajar jo Bukik Barisan nan babateh jo Kabupaten Tanah Data. Babarapo bagian dari Bukik Barisan manjadi ladang bagi masarakaik Padang Lapai, nan kabanyakan dijadikan ladang durian. Mako, indak heran, Korong Padang Lapai salah satu panghasil buah durian tabanyak. Korong Padang Lapai mampunyoi wilayah kampuang nan tadiri dari Salo Darako, Kampuang Koto, Padang Lapai, dan Pati Kayu. Untuak maningkatkan kamajuan generasi Korong Padang Lapai dalam ilmu pangatahuan dan pandidikan, pamarintah alah mambangun sabuah sakolah dasar sajak tahun 1980-an, sawaktu sistim pamarintahan desa. Sakolah dasar iko adolah Sekolah Dasar SD nomor 4 Nagari Guguak, kini manjadi SD nomor 10 Kecamatan Duo Kali Sabaleh Kayu Tanam. Sumber aia untuak pangairan sawah-sawah di Korong Padang Lapai barasa dari kapalo aia nan banamo Banda Sasapan. Pangairan irigasi ko lah dibangun sajak tahun 1980 oleh pamarintah. Sairiang parkambangan zaman dan wakatu, sumber perekonomian masarakaik Korong Padang Lapai indak cuma dari ladang jo sawah, tapi ado pulo dari babarapo peternakan ayam. Karano Korong Padang Labai daerahnyo babatehi jo Batang Anai, kunci kamajuan dan parkambangan ekonomi masarakaik Korong Padang Labai, adonyo sabuah jambatan nan manghubungi Korong Padang Labai ka Korong Pasa Karambia. Panyabutan namo jambatan iko yaitu Jambatan Lubuak Langadang. Karano di bawah jambatan iko ado sabuah lubuak nan banamo Lubuak Anggadang atau Lubuak Langgadang. Aneh bunyinyo, tapi aslinyo adolah lubuak nan gadang, nan bararti jaman dahulu di lubuak iko, nan diapik antaro duo bukik, banyak lauak gadang-gadang di situ, tarutamo lauak gariang. Tapi nan uniknyo, dahulu itu banyak lauak ikan panjang, nan ukurannyo gadang-gadang dari lubuak-lubuak lain sapanjang Batang Anai. Baliak carito jambatan. Jambatan Lubuak Langadang iko awalnyo dibangun jo swadaya masarakaik, yaitu sakitar tahun 1970-an. Dan akhirnyo kini, jambatan ko lah diperbaharui dengan kokoh oleh pamarintah pado tahun 2017 dari anggaran pendapatan dan belanja daerah Kabupaten Padang Pariaman. Dunsanak sadonyo di mano sajo barado, sagitu sajo panyeloan kami kiniko. Semoga bamanfaat dan manjadi kebanggaan bagi masarakaik Korong Padang Labai khususnyo di mano pun barado. Semoga tontonan iko manjadi semangat cinto kampuang halaman bagi nan di rantau di mano sajo kampuangnyo.